Nos por a papia ampliamente mainta pa lokual ku ta un tópiko ku ta di interes ku ta geschillenregeling. Kòrsou ta tin un par di kambio. Mainta nos a haya e respons riba e kambionan for di DWZ di Aruba i awor akinan nos ta palabrá ku e grifiernan ta pasa riba nan i alabes tambe e Kòrsou los lo pidi pa manda tur e kambionan tambe na mesun DWZ tambe pa asina ei por yega na un formulashon konkreto ku ta pas ku statut i asina ei nos por yega na otro. Ke men nos ta hopi leu i positivo ku mi ta kere den e dia nos dilanti nos por yega finalmente na e draft i mi ta kere den transkurso di despues di zomer ku nos por entregá esaki na Tweede Kamer. Esaki ta ultimo kurva anto pa pone e punt op de i. Sí, esaki ta e ultimo partinan pasobra nos a haya un konseho tambe di Raad van State, hopi positivo mi ta haya, manera mi a bisa nan semper, i a base di esei nos a formula i semper ora bo ta traha hunto den tres isla ta tres diferente pensamentu, tres diferente kabes ku ta pensa, pero na final di dia nos tin ku buska un common ground i nos tin ku perkura pa tin un geschil regeling. Esei ta importante pa bo perkura pa pusha Hulanda den un kaminda ku eigenlijk ku nos no mester yega na un geschil, ku eigenlijk bo tin ku Percurá pa den un vooroverleg pa bo por yega na otro manera paisnan grandi i manera paisnan madurá ku nos por traha ku otro si en bèrdat bo ke papia di samenwerking. Esei ta e intenshon i mi ta kere pa zomer nos ta zover tambe.